long as he with me, that's what it's gonna be. For a reason now, reason now. I need just rest, guaranteed to beat your ass. For a reason now, reason now. I need just rest, guaranteed to beat your ass. Di era modern ini, kesadaran akan etika semakin meluas di berbagai kalangan masyarakat. Pemahaman mendasar tentang etika seringkali dimulai dengan definisi sederhananya, yaitu etika merupakan cabang filsafat yang secara khusus mengkaji nilai dan norma moral yang menjadi landasan perilaku manusia dalam menjalani kehidupannya. Dengan memahami esensi etika, kita dapat mulai menelaah bagaimana prinsip-prinsip moral ini diterapkan dalam berbagai aspek kehidupan, mulai dari interaksi personal hingga pengambilan keputusan dalam lingkup yang lebih luas. Nah, dalam video kali ini kita akan membahas secara mendalam seputar etika profesi kefarmasian yang merupakan cabang etika yang membahas tentang nilai dan norma yang berlaku bagi profesi formal, TTK, dan apoteker. Adapun tujuan dalam etika farmasi, di antaranya pasien, memastikan keamanan, kenyamanan, dan menjamin layanan kefarmasian. Tenaga kefarmasian, menjaga integritas dan profesionalisme dalam praktik kefarmasian. Masyarakat, kepercayaan masyarakat meningkat, derajat kesehatan meningkat. Prinsip-prinsip etika kefarmasian. Yang pertama ada autonomi, adalah prinsip yang menghormati hak-hak pasien. Yang kedua ada beneficence, adalah prinsip moral yang mengutamakan tindakan. Yang ketiga ada non-maleficence, adalah prinsip yang menghindari terjadinya kerusakan atau prinsip moral yang melarang tindakan yang memperburuk pasien. Yang keempat ada confidentiality, merupakan informasi yang tentang pasien yang harus dijaga. Fidelity adalah tenaga kesehatan setia pada komitmen dan menepati janji serta menyimpan rahasia pasien. Fiduciarity adalah hukum hubungan atau etika kepercayaan antara dua atau lebih pihak. Justice yaitu prinsip moral yang mementingkan fairness dan keadilan dalam bersikap maupun dalam mendistribusi sumber daya. Veracity berarti penuh dengan kebenaran, memberi pelayanan kesehatan, menyampaikan kebenaran pada pasien, dan meyakinkan bahwa pasien sangat mengerti. Dari penjelasan tersebut, kami akan menganalisis sebuah drama Jepang yang sudah kami tonton dengan judul Unsung Cinderella, dengan mencari hal-hal yang terkait prinsip kefarmasian yang ada di film tersebut. Adapun beberapa hal yang kami analisis seperti 1. Etika kefarmasian apa saja yang sudah dijalankan dalam film tersebut. 2. Apa saja etika yang dilanggar pada film tersebut. 3. Siapa yang melanggar etika kefarmasian dalam film tersebut. 4. Kapan pelanggaran etika kefarmasian terjadi dalam film tersebut. 5. Di mana pelanggaran etika kefarmasian terjadi dalam film tersebut. 6. Mengapa tindakan tersebut dianggap sebagai pelanggaran etika kefarmasian? 7. Bagaimana seharusnya tindakan tersebut dilakukan agar sesuai dengan etika kefarmasian? Untuk menjawab pertanyaan pertama, berikut ini penerapan etika kefarmasian yang kami temukan. Pada episode 1 menit ke 3.44 sampai menit ke 4.30, Midori melakukan CPR di UGD dan hal ini menerapkan prinsip beneficence. Berikut cuplikan videonya. こんなところにも薬剤師っているんですか？じゃあ最後から準備できてる。はい。あの人が教育担当になる薬剤師の青井みどりさん。病院薬剤師ってあんなこともするんですか？心臓マッサージはかなり体力がいるから通報機に交代するの。皆さんしっかり。薬剤師ももちろん例外じゃない。パルスチェックして。はい。まだ脈切れません。次のアドレナリンって。はい。なんでアドレナリン効かないの？先生お願いします。
Yang kedua, pada episode 1, menit 20.25 sampai 23.16, Midori membantu ibu hamil dengan sindrom HELP. Hal ini termasuk prinsip beneficence. Berikut cuplikan videonya. はい、薬です。さっきの産科の道場です。矢島さんなんですけど、片頭痛がひどいみたいで、体あるのでも効かなくて、他の薬行きたいんですけど。片頭痛以外に訴えないですか？以前から胃の痛みがあるのと、目がチカチカするって言ってました。それ片頭痛じゃない可能性ありますよ。急いで林先生起こしてください。私もすぐに行きます。倉本さん、矢島さん何号室ですか？あと血圧計貸してください。3号さんだけどどうしたの？多分片頭痛じゃありません。点滴の準備お願いします。はい。失礼します。矢島さん肩きますね。大丈夫ですか？横になれますか？すいません。足上げますね。血圧測りますね。矢島さん、ちょっとお腹触りますよ。点滴の準備します。お願いします。血圧170の低く少し高くないですか？ LT 曲がってます。でも矢島さん、妊娠高血圧もあるし、胃潰瘍で消耗したランソプラゾールで肝梗塞上がってるだけじゃ。はい、先生は片頭痛なんだから薬効かないのはしょうがない連れてってください。でも、時間が始まったら帝王切開になりますよ。帝王切開。急いでください。はい。矢島さん、大丈夫ですよ。もうすぐ先生来ますからね。大丈夫ですよ。失礼します。お前勝手に何やってんだよ。お前道場見たの？はい。片頭痛じゃないと思います。誰に口聞いてんの？ヘルプ症候群がないでしょうか？お前自分が何してるか分かってるのか？患者を診察していいのは医者だけ。医師免許持ってんのかよ。矢島さんは頭痛の他に目がチカチカするとヘルプ症候群の主な症状である視覚障害を訴えています。重複部の痛みも。だからそれは胃潰瘍だって俺が診断を。さっき嘔吐しました。ヘルプ症候群の典型じゃないですか。どけ。マグセント流しますか？患者さんが苦しんでいます。はい、先生、マグセント流しますか？道場、マグセント。はい。ありがとうございます。Yang ketiga, pada episode 1 di menit 27.00 sampai 27.27, apoteker tetap memproses resep sesuai antrean meski ada pasien yang marah. Hal ini menunjukkan prinsip justice. Berikut cuplikan videonya. 有名な外来患者さん、待たせると激切れする。おい、まだかい。いつまで待たせんだよ。30分待ってんだぞ。じゃあ、達川さんの先にやっちゃいましょうよ。それはできない。調剤は順番に出すしかない。みんな急いで。はい。部長、荒上さんをヘルプで投入してください。はい。荒上さんが必要です。 Yang keempat, pada episode 2 di menit 07.12 sampai 07.45, apoteker memberikan edukasi efek samping obat kepada pasien sesuai dengan prinsip autonomy, fidelity, dan veracity. Berikut cuplikan videonya. マイコプラズマですか？はい。お薬2種類出ています。こちらが単を切るお薬のカルボシステイン、そしてこちらが抗生剤のクラリスロナイシン。どちらも朝食後夕食後に1袋ずつ服用させてください。その薬検索したら副作用に幻覚とか意識障害とか書かれていたんですけど、ネットの情報に惑わされるのが一番危険です。副作用が出る可能性はとても低く、安全性の高いお薬です。どちらも一般的に処方されているものなのでご安心ください。そうですか。 Dan yang kelima, pada episode 2 di menit 38.56 sampai 42.34, Midori memberi solusi cara minum obat serbuk ke anak pasien, menerapkan prinsip autonomi dan juga fidelity. Berikut cuplikan videonya. 同じお薬が2種類出ています。どちらもこれまで通り朝食後夕食後に服用させてください。粉薬を嫌がって飲んでくれないんです。ジュースとかに混ぜたりしていろいろ試してみたりしてるんですけど、ダメで。苦手意識ができるとなかなか飲まなくなりますが、もう少し頑張れ。クラリスロナイシンは酸性のものと一緒に取るとコーティングが剥がれて強い苦味が出てしまうんです。だからレオン、ごめん、ママすっごく苦いのを飲ませちゃったね。いいよ。で、おすすめがこれです。チョコアイス、そんなの一緒にしていいんですか？大丈夫です。試してみてください。本当だ、チョコの味しかしない。これ薬剤部の先輩が教えてくれたんです。 Yang keenam, pada episode 6 di menit 04.57 sampai 06.06, Aihara memberi informasi jelas kepada pasien saat KIE, menunjukkan prinsip autonomi dan fidelity. Berikut cuplikan videonya. 適用の低用量ピル、ヤーズが処方されています。シートの順番に従って1日1回1錠、毎日欠かさずお飲みください。これってやっぱり飲まないとダメですか？ピルって避妊薬ってイメージの方が強くって。でも治療薬としても使われています。その辺の話って担当の医師ともされましたよね。男の先生だったんで、とりあえずって感じで。とにかく安全ですし、遠野さんには必要なお薬です。会社とかにも持っていく感じですよね。ちょっと会社とかで出しづらいんで。ああ、なるほどです。毎日決まった時間であればいいので、朝の出勤前とか夜寝る前にご自宅で飲むのはいかがでしょうか？じゃあそうします。困ったことがありましたらこちらの番号に電話をください。相原を呼び出していただければいつでも相談に乗ります。 Dan yang ketujuh, pada episode 3 di menit 29.43 sampai menit 30.30, Midori memberikan KII kepada pasien dan sudah mengganti obat pasien karena pasien terganggu dengan efek samping obat yang sebelumnya. Hal ini mencerminkan fidelity, autonomi, dan beneficence. Berikut cuplikan videonya. 薬剤が患者されたんですが、透析日は 8mg、非透析日は 4mg、それぞれ朝食後に1錠お飲みください。
ここまでで何かご質問ありますか？別に。それと今まで新田さんが副作用で困っていらっしゃったフェルグラドメットですが、医師と相談して違う鉄剤のフェロミアに変更いたしました。吐き気も軽減できるかもしれません。そんなのあったんですか？はい。でも一番大切なことはこれらの薬を処方通りきちんと飲むことです。 Dan yang ke-8, pada episode 7 di menit 37.29 sampai menit 38.34, Midori menjelaskan dosis obat dengan jujur kepada pasien, sesuai dengan prinsip veracity dan autonomi. テオフィリン中毒？検査の結果、血液中のテオフィリンの濃度が上がっていました。古賀さんが服用している喘息薬のテオフィリンは喫煙によって代謝が促進されてしまうんです。そのため喘息の薬を処方していた本庄大学病院の医師はその分を考慮して処方量を増やしていました。古賀さんは喫煙の本数を減らしていたのにそのことを医師に伝えていなかったので、処方量が増えたままなのに代謝量が減り、テオフィリンの血中濃度が高くなって中毒を起こしてしまっていたんです。じゃあ大きな病気とかじゃなくて、ただタバコを減らしてたから具合が悪くなっていたってこと？まあそうですね。今回を機に今後は体調や生活の変化を医師や薬剤師に伝えてください。それと禁煙も続けてください。今回は続ける前提で薬の量を調整していますから。これで動悸やめまいは収まるってこと？はい。今まで通りバリッバリに働きます。 Dan yang terakhir pada episode 10 di menit 09.04 sampai 10.10 dan juga di menit 20.39 sampai 21.44, Aihara menawarkan obat generik yang harganya lebih ekonomis daripada obat paten karena pasien tidak ingin pengobatannya menjadi lebih mahal. Hal ini menerapkan justice, otonomi, beneficence, dan juga veracity. Berikut cuplikan videonya. 東直です。相原と言います。もしかして漫画家さんですか？あ、それで何？こちらが今日から始まる丸岡さんの薬の治療です。え、こんなに？はい。種類も多くて大変だと思いますが、それぞれ説明しますね。ちょっと待った。これいつまで飲んで？今後の経過によって種類が減ることもありますが、心臓の薬は生涯服用していただくことになります。それって拒否できるの？拒否？何言ってんの？これは再発の予防にもなりますし、今後の生活のためにも必要な薬です。何が生活だよ。薬剤師のあんたに俺の生活の何が分かっちゃうのよ。大体これ全部でいくらするんだよ。今はおおよそしかお答えできませんが、1ヶ月に5000円ほどになると思います。これから一生毎月5000円って、そんなのいきなり言われても。費用面のことでしたらそういったことを相談できるソーシャルワーカー。もういいよ、ほっといてくれ。いやでもいいからもう出てってくれ。丸岡さん、こんにちは。薬のことならもういいって。退院後に飲んでいただくお薬なんですが、処方変更のご提案があります。処方変更？はい。医師に相談して血液をサラサラにするお薬と胃薬を合剤に変更しました。他にも脂質代謝異常症の治療薬をジェネリックのお薬に変えました。でもジェネリックって本物より良くないんじゃ。同じです。効能効果には全く遜色がありません。これが最も価格を抑えた処方プランになります。前の処方に比べると1日97円ほど安くなっています。少ないと思うかもしれませんが、1ヶ月で3007円、1年で35,405円。今後長い付き合いになることを考えたらそれなりの額になります。 Nah, untuk pertanyaan kedua, ada beberapa etika yang dilanggar seperti berikut. Episode 3, Apoteker Anuzuka tidak jujur soal larangan makanan atau minuman dan menggabungkan dua obat yang tidak boleh. Melanggar prinsip veracity dan non-maleficate. やってる駅前の透析クリニックを使ってて、ここに処方箋を持ってくるのはいつも11時過ぎ。お待たせしました。こちらになります。その度にカップ麺と栄養ドリンクを6本買っていく。ちょっと待ってください。腎機能障害がある人がそんなに栄養ドリンク飲んだら排出がうまくいかなくて中毒になることだって知ってますよ。でも仕方ないでしょ、客が欲しがってるんだから。俺に止める権利はない。アドラと CR 終わったら成分の溶出速度が変わることだって分かってますよ。でも新田さんのような時間のない人に処方通りの 10mg のアドラとがないから改めて時間を作ってきてくださいなんか言えますか？とりあえず出す。そういうことが必要な時だってあるんですよ。Episode 4, Apoteker Yuno salah memberi obat, melanggar non-maleficate, tapi pada akhirnya jujur dan minta maaf kepada pasien veracity. ね、この薬出したよね。ええ。アジスロマイシン 500mg。それって昨日博良さんが疑似紹介かけたやつ。飲んだお子さんに耳鳴りが出たらしくって。ご迷惑をおかけしました。お母さんが池松先生のところに最初に来てるらしいの。やっぱり体重に対して処方量が多かったんですね。じゃあ池松先生の処方に問題があったってわけね。はい。でも医者だけに謝らせるわけにもいかないしね。とりあえず患者さんには私からも説明しておくわ。白がきな。このハンコ白のでしょ。医者の処方通りだったなんて言い訳通用しない。白が責任持つべきでしょ。申し訳ございませんでした。いえ、そんな大変なことではなかったんですけど、ちょっと心配になって聞きに来ただけなので。今度はきちんと頼むよ。Episode 8, Midori membicarakan penyakit istri teman di restoran hingga terdengar orang lain melanggar prinsip confidentiality. 神さんの奥様が今まで全然気づいてあげられなかった。でもいいんですか？患者さんの情報教えちゃって。荒上さんに言われたの。みんなには全て話してくださいって。はい、お待ちどうさま。チャーハンです。いただきます。はい、どうぞ。荒上さんって審判やってくれた人でしょ？なんかあったの？いや、
ちょっと。ああ、見ざる言わざる聞かざる系の話ね。あ、そうだそうだ。これサービスの春巻きで。Menjawab soal nomor 3 yang melanggar prinsip etika kefarmasian dalam film tersebut adalah apoteker Onozuka, apoteker Yuno, dan apoteker Midori. Nah, selanjutnya, pada pertanyaan keempat ditanyakan kapan pelanggaran itu terjadi. Jadi, pelanggaran etika kefarmasian dalam drama ini terjadi saat apoteker tidak memberikan informasi yang benar kepada pasien, melakukan kesalahan dalam pemberian obat, serta membocorkan rahasia medis di tempat umum. Untuk soal nomor 5, pelanggaran etika tersebut terjadi di apotek saat apoteker Onozuka tidak jujur. Di rumah sakit, saat apoteker Yuno salah memberi obat. Dan di restoran, saat apoteker Midori membahas penyakit istri temannya. Di soal nomor 6, mengapa tindakan tersebut dianggap melanggar? Karena tindakan tersebut membahayakan pasien, tidak menjaga kejujuran, dan melanggar privasi pasien, yang semuanya bertentangan dengan prinsip dasar etika. Kita sebagai tenaga kefarmasian sudah seharusnya memenuhi prinsip-prinsip etika kefarmasian yang ada. Tindakan yang seharusnya dilakukan agar tidak melanggar prinsip etika kefarmasian tersebut adalah: yang pertama, apoteker Onozuka seharusnya jujur kepada pasien tentang keadaan si pasien agar tidak semakin memperburuk keadaan pasien. Yang kedua, apoteker Yuno seharusnya melakukan pengecekan kembali ataupun dia bisa meminta apoteker lain untuk memastikan resep apakah sudah sesuai dengan obatnya. Yang ketiga, apoteker Midori tidak seharusnya membicarakan privasi ataupun rahasia pasien di tempat umum seperti restoran. Walau sudah diberi izin oleh temannya, seharusnya dia bisa berbicara di tempat yang hanya ada dia dan teman-teman apotekernya. Melalui kisah seru di cerita Unsung Cinderella, kita dapat melihat betapa pentingnya apoteker menjaga etika dalam setiap keputusan. Semoga video ini bisa menjadi pengingat kecil untuk kita semua tentang sebagaimana pentingnya etika dalam kehidupan. Terima kasih sudah menonton, sampai ketemu lagi di video selanjutnya.